meil on mõtlemisvõime ja või räägitakse ka demokraatlik riik. Ja, selge. Aga ühesõnaga, nende vahel tuleb valida siis, jah? Või kuidas? No lugege see läbi. Aha. Ja mõelge, keda üldse valida ja kas üldse valida. Kedagi ei olegi valida, ma arvan. Mis te tulite täna valima uut presidenti? Mina juba olen kirjas. Jaa, kas juba algas praegu? Jaa, kas juba algas praegu? Jaa, kas juba algas praegu?